Qqaren-d Leqran i lǧwameɛ. Ad ken-sfehmeɣ kan ttarawiḥ d acu-tent. Ttarawiḥ, deg mi ara yebdu Remḍan, deg yiḍ, mbeɛd ma ẓẓallen lɛica, ad ẓẓallen tmanya rrekɛat. Snat, snat rrekɛat, c'est-à-dire, kul snat rrekɛat ad sellmen, u ad kemmlen akkenni arma wwḍen tmanya rrekɛat. Ad faken s tẓallit n ccfeɛ d lwitr. Voilà. Di taggara n Remḍan, yettili-d diɣen deg yiḍ, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, tettili-d tẓallit iwumi qqaren ttahajjud. Des volontaires ttruḥun ar lǧwameɛ, ttẓallan, ttqerriben ar Rebbi. Akka teẓram win iqerrben ar Rebbi, Rebbi ad d-iqerreb ɣur-s. Voilà. Wagi d lislam. Ulac wa iḥerṣen ɣef wayeḍ. Yebɣa yiwen ad yeẓẓal, ad yeẓẓal, yebɣa ad yeẓẓal, ur yettẓall ara. Qqaren tiẓalliyin-agi n ttarawiḥ i ttẓallan akka tura, sselmasen-id ar lǧwameɛ. C'est pas obligatoire. Nek Ṛṛasul yeẓẓul yiwen ubrid, mais ur t-id-yeǧǧi ara d ssunna. D wiyiḍ, d imeddukal-is, ṣṣaḥaba, nutni i tent-id-yeǧǧan umbeɛd. Ttẓallant akka, mais lɛulama merra qqaren mačči, donc d asnulfu lɛali, mačči d asnulfu n diri. Axaṭer ayen akk ara d-tesnulfuḍ berra n wayen d-yenna ddin, qqaren-ak ar tmes. كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار, akka i qqaren s taɛrabt. Donc, tagi mačči d lbidɛa takini, d lɛibada bac ad sellen yimdanen i Leqran, la wid ur yeɣran ara. Donc, ur yezmir ad yeṭṭef lmeṣḥef ad iɣer Leqran, ad iruḥ ar lǧameɛ, i ccher Remḍan, ad yeẓẓal, en même temps ad isell i Leqran, i wawal n Rebbi. Ad t-id-ɣren lmacayix. D wakini i d ttarawiḥ. Sont pas obligatoires. Mais akka, wid izemren, d lɛali. Lɛali.